Jarang basobok jo Pak Wakil Bupati, jadi tapaso ka diabadikan saketek. Nampak, Pak? Pakai kameramen lah, Pak. Hah? Pakai kameramen, Pak. Oh, betul. Yo dulu mencukupi, ya. Baik, ado limo yang ka awak kaji malam kini, Bapak dan Ibu. Apo nan limo ko, ya? Ndak panjang-panjang, ndak banyak-banyak doh. Puasa. Puasa diambil dari kata saum, as-sauma. Ha? Dalam Quran kan dikecek tu, as-sauma atau saum. Ya. Asal katonyo saum dalam Al-Quran, kalau baso awak adolah puasa. Kalau Ramadan, hurufnyo limo. Tetapi kalau puasa, hurufnyo barapo? P U A S A. Barapo? Ah, tu kok limo cek nan tadinyo. Nan ka awak kaji limonyo. Ramadan mano limo juo? Ra, mim, dot, alif, nun. Limo juo. Ra rahmat, ma maghfirah, nun, dot adalah la tadha'a, lipek gando, baso awak bauntuang banyak. Nah, alif adalah al-izza wal karamah, kebaikan. Nun adalah cahaya. Jadi ndak itu doh baco nan kini, nan kini nan limo ko adolah hasil dari puasa. Hasil dari puasa limo. Puasa P yang partamo adolah yang harus kita jago di bulan kini, limo puasa nan harus kito jago puasa. Manonyo? Nan partamo hurufnyo P. P itu apa? Perkataan dan perbuatan. Di bulan Ramadan kini jan buah mancalotos. Ah, jan buliah tu, seh. Dijago perkataanmu. Pabilo beko ado tersakiti oleh ucapan muluik, amal ibadah nan kito lakukan samo jo buiah di ateh. Lah nampak buiah di ateh aia? Apo bantuak? Anyuik, dak taganang doh. Kalau aia baputa, nyo taganang tu. Kalau aia dareh, anyuik. Nah, P, perkataan, perbuatan. Perkataan apo? Atu tadi ucapan awak. Ucapan tolong jago, lisan dijago. Jan samo jo bulan patang jo tahun patang sabalun Ramadan. Kalau ibu-ibu, masya Allah, bapak dan ibu yang kami muliakan, dunsanak, ambo tanyo, ambo cek, ambo tanyo, ambo suko tanyo ka ibu, kok apak, ambo takuik bani nyo ko. Bo, kutu nan banyak di ateh palo apak, apo di palo apak, apo di palo ibu? Kutu. Nan banyak di palo apak, apo palo ibu? Palo ibu, eh? Mangaku se lah. Iyo, cubo pareso kami nan hadir kini ko, pareso laki-laki ko. Ado nan ndak mangicok kutu sikuak alai, cubo pareso ibu. Yo, kutu, kiro, kutu ko memang rancak disono, banyak sukohnyo di kaum ibu, kiro, eh. Kenapa? Karano iko modal utama, kiro, eh. Modal utama. Apo ka dicek modal utama, ya? Contoh, ibu duduak di teras rumah, partamo surang sajo duduak mano. Tibolah kawan tetangga. Tibo kawan tetangga, tagak di balakang awak. Apo nan keceknyo? Mangapo tu? Mancari ko? Partamo niatnyo adolah dapek kutu tindeh. Catar. Catar. Lamo dek manindeh kutu, sudah manindeh, baru kalua ide. Ibu ide lah tu. Apo ide? Sambia manindeh kutu. Hai, hai. Lah tantu dek kau. Tu, siapo tu? Tu minantu si anu tu. Apo tu? Lah 15 tahun se kau baduitan, ndak batuka iduik dah. Apo ndak lalok tanggi aia? Ah, minantu wang nyo urus, minantunyo antah apo model pangai, eh. Nah, iko kiro modal. Nah, di parbuatan yang sarupo iko, iko adolah parbuatan lisan. Parkataan. Jago. Al-muslimuna lil muslimina biyadihi wa biyadihi bilisanihi. Urang mukmin itu dak buliah doh parbuatan tangannyo, parbuatan muluiknyo manyakiti hati sasamo, dak buliah doh. Deh, nan partamo, P, jago Sudah tu parbuatan, mano parbuatannyo? Tangan. Parbuatan kaki, biasonyo sanang pai ka rumah tetangga, sibo di rumah tetangga tu, lalu, oh, ado je dibaco sano. Nah, sudah tu parbuatan tangan, sanang maambiak tanah urang, sapadan jo sawah, sapadan jo balak, taun kini di siko latak pitunggu, taun bisuak lapuak bageser lo ciek lai. Nah, iko namonyo parbuatan fi da sibrin tuwiqa, kuwida sab'i aradin. Barang siapo nan maambiak tanah urang sajangkau sajo dengan sacaro zalim, tujuah lampih bumi diampunkannyo bisuak oleh Allah. Itu sajangkau, kok sajangkau, kok saeto, kok sadopo. Kok satangah etar? Kok saetar? Kok nan kacek tunjuak je, kok tanah den sado ken macek tu. Kacek tunjuak. Nah, atu manginyam urang namo dia. Lai tantu manginyam namo dia. Manginyam, mangicok. Ah, mangicok, yo, yo, tu, tu. Urang nan maambiak tanah lah. Kok ado, awak tahu so tanah taambiak, pilih awak bagak kacek awak. Oh, den, jan jago lai. Awak bagak, awak kayo, lah jaleh hak urang, awak ambiak yo, jaleh hak urang, awak rampas yo. Akolah amalnyo di bulan Ramadan kini tertolak di sisi Allah Subhanahu. Ko parbuatan tangan. Contoh, contoh, mohon maaf, Pak Jorong, contoh nah. Kok ado lo manyaja-nyaja pena patang ko dak tantu do jalur, he. Contoh. Atu tu maksiat tu, manyalang Ramadan patang. Ndak ado urang dah. Manginyam ciek. Oh. Itu kalau parbuatan itu ndak taubatnyo patang Jumaik patang dah. Ndak taubatnyo dah. Di bulan Ramadan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Satiap malam baco Quran. Kaceknyo baco Quran. Amal ibadah di bulan Ramadan tertolak, la ijabah doa. Ndak diterimo doa oleh Allah. Kalau nan haram tadi masuak jo ka siko, parbuatan tu tadi. Itu namonyo parbuatan dak manuduah, Pak Jorong, jangan dak manuduah, lai. Itu kan umpamo je, lo. Umpamo je, lo. Ya, ya. Yo, kadang-kadang dek pena tu kan dak ado mato, lo, yo. Dak ado mato, lo. Nah, nyo sakandaknyo, yo, bajalan tu, yo. Nah, atu namonyo parbuatan manyakiti urang lain, marugikan urang lain, marusak urang lain. Ah, ikolah parbuatan namonyo parbuatan tangan yang tidak diridhoi oleh Allah. Berlaku sabalun Ramadan, indaknyo alah balimau, Pak, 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 ya. Di siko, Pak, Pak, limau, Pak. Limau kasai, Pak, Pak. Lai tu yo, limau kasai siko lai. Limau kasai. Lai, patang lah limau kasai. Kini banyak sampo je lah. Limau kasai. Limau kasai, Bapak Ibu. Lai ado nan apa doa limau kasai dek Bapak Ibu? Ndak, ya? Ndak ado doh. Apo nan kapa, Pak Jorong, yo ndak ado doa limau kasai dulu. Ndak ado doh, cari lah di kitab dulu lah, kuliah lah. Di Quran ndak ado lah, ya? Ndak ado doh. Carilah di Bukhari, di Muslim, ndak ado doa limau kasai tu doh. Nan ado apo? Patang Jumat patang, pakai sampo buliah, pakai Lifebuoy buliah, pakai sabun tombak buliah juo. Ya, pakai limau kasai buliah juo. Tapi doanyo dak limau kasai doh. Apo doanyo, Buya? Doanyo adolah doa mandi bapo bunyi? Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ghusla taubati sunatan lillahi ta'ala. Atu tajun lai masuak aia wudu kalau iyo gadang.